Élu, ta présence ici n'est pas due au hasard. Le ciel en personne a guidé chacun de tes pas pour que tu rencontres cette parole au moment exact où elle devait résonner. Cet instant n'a rien d'aléatoire. Il s'agit d'un rendez-vous divin. L'Esprit de Dieu a stoppé le défilement de ton écran, brisé la routine de ta journée et t'a placé sous ce message parce que tu te tiens au seuil d'un basculement surnaturel. Pointe, l'heure fixée est arrivée. L'Écriture l'annonce dans Habacuc 2:3, car la vision est encore pour le temps fixé. Elle se hâte vers la fin, et elle ne mentira pas. Si elle tarde, attends-la, car elle s'accomplira certainement. Ce temps fixé n'est plus demain, il n'est pas un jour. Il est maintenant, aujourd'hui, ce soir, ou dans les heures qui viennent. C'est ton moment, Kairos, la collision parfaite entre le timing divin et ta destinée. Tu l'as ressenti, cette agitation intérieure, cette attente, cette certitude discrète, que quelque chose de plus grand approche. Le ciel a déjà ouvert la bouche. Et dès à présent, le son de la victoire résonne au-dessus de ta vie. Ce que l'ennemi avait conçu pour t'ensevelir, Dieu l'a transformé en terre fertile pour ta bénédiction. Et lui prépare ton cœur. Le ciel rit non de moquerie mais de triomphe. Et ce rire signifie que ta percée a déjà commencé. Élu, écoute cela avec ton esprit. Ce que tu as accompli aujourd'hui pouvait sembler banal, minuscule, presque invisible. Mais au ciel, c'était un coup de tonnerre. Cela portait un poids éternel. Cela s'est élevé devant le trône de Dieu. Et quand cela s'est produit, il a ri. Non le rire superficiel de la dérision, mais le rire du triomphe, le rire d'un père qui connaît déjà la fin. Ce son était l'annonce de la victoire, une déclaration que les plans de l'ennemi se sont effondrés et que ta destinée reste intacte. Ointe, tu te juges souvent trop durement. Tu compares tes avancées à celles des autres et te qualifies de retardé. Tu repasses en boucle tes anciennes erreurs et crois que tes pas sont trop faibles pour compter. Mais le ciel ne mesure pas comme la terre. Là où tu vois de la faiblesse, Dieu voit du courage. Là où tu vois une graine minuscule, il voit déjà une forêt luxuriante. Là où tu vois une prière tremblante murmurer à travers les larmes, il voit une foi assez puissante pour ébranler des royaumes. J'ai traversé ces saisons cachées. J'ai prononcé des prières qui semblaient trop fragiles pour importer. J'ai pardonné à des gens qui ne se sont jamais excusés. J'ai accroché à l'espérance quand le désespoir paraissait plus sûr. Et Dieu m'a rappelé à chaque fois que le plus petit « oui » porte une puissance éternelle. Un acte d'obéissance secret peut onduler à travers les générations. C'est pourquoi le ciel a éclaté de rire à ton sujet aujourd'hui. Élu, ne sous-estime jamais cet instant. Tu n'as pas simplement survécu à une journée de plus. Tu as interrompu les plans de l'enfer. Tu t'es tenu là où l'effondrement semblait inévitable. Tu as parlé quand le silence était attendu. Tu as avancé quand la peur ordonnait de geler. Cette obéissance, si fragile qu'elle ait paru, a ravi le ciel. Imagine les premiers pas d'un enfant en bas âge, chancelant, vacillant, prêt à tomber. Le parent n'est pas en colère. Le parent exulte parce que le mouvement a commencé. C'est ainsi que Dieu t'a regardé aujourd'hui. Le fait que tu sois encore là est déjà un témoignage. Le plan de l'ennemi n'était pas anodin. Il était précis, conçu pour faire taire la prière, enterrer l'espérance et te convaincre que Dieu s'était détourné. Pourtant te voilà, respirant, cherchant, écoutant. Cette survie à elle seule est une victoire. Chaque souffle proclame « Le plan contre moi a échoué ». Chaque matin où tu te lèves, chaque fois où tu choisis la foi, même tremblante, le ciel rit parce que l'ennemi a perdu encore. Ta vie n'est pas une survie aléatoire. C'est la preuve que la main de Dieu te tient toujours. Et si l'ennemi n'a pas pu t'éliminer hier, imagine la terreur qu'il ressent en sachant ce que Dieu s'apprête à libérer demain. C'est pourquoi l'obéissance minuscule ne doit jamais être méprisée. L'économie du ciel n'est pas celle de la terre. Le monde célèbre les titres, les promotions, les applaudissements, mais Dieu célèbre le cachet. La prière murmurée dans une chambre silencieuse, le pardon que personne n'a remarqué, le sacrifice qui t'a coûté cher mais n'a suscité aucune ovation. Chaque acte invisible est inscrit dans l'éternité. Chacun ébranle l'emprise des ténèbres. J'ai vu cela dans mon propre cheminement. Les moments que je croyais gaspillés étaient ceux que le ciel magnifiait. Le oui secret, la graine de foi, le pas que personne n'a applaudi. Ceux-là sont devenus les pivots de la percée. Et aujourd'hui, élu, tu as planté des graines que l'ennemi ne peut arracher. Graines de résilience, graines de foi, graines qui porteront du fruit pour des générations que tu ne rencontreras peut-être jamais. Le ciel a déjà répondu, Dieu a déjà ri, et ce rire signifie que l'élan a changé de camp. Si tu pouvais voir ce qui a bougé dans l'invisible, tu ne douterais plus jamais.
Ce qui paraissait ordinaire ici a tonné dans l'éternité. Ce qui ressemblait à un murmure est devenu un cri au ciel. Élu, garde cela près de toi. La stratégie même conçue pour t'ensevelir s'est défaite. Le rire du ciel n'est pas passif, c'est de la puissance. C'est le décret du ciel. Cette bataille est déjà gagnée. Le résultat change. La marée tourne. La faveur se dirige vers toi. L'ennemi a étudié tes schémas, construit des pièges autour de tes hésitations, compté sur ton épuisement. Mais aujourd'hui, tu as brisé le cycle. Tu as donné quand il ne restait rien. Tu t'es levé quand on s'attendait à ce que tu tombes. Tu as parlé quand le silence semblait plus sûr. Cet acte a déclenché une réaction en chaîne, au-delà de ta compréhension. C'était comme une partie d'échecs. L'ennemi ricana, convaincu de la victoire. Mais ton mouvement inattendu a renversé l'échiquier. C'est pourquoi Dieu a ri, parce qu'il a vu ce que l'ennemi n'avait jamais imaginé. Pointe, le ciel n'attend pas de grands gestes. Le ciel répond à la foi. Le ciel répond à la pureté. Le ciel répond à la vérité. Un « oui », murmuré, sincère et caché, porte plus d'autorité que 1000 déclarations vides. Un acte secret d'intégrité pèse plus lourd que 100 performances mises en scène. Alors cesse de te minimiser. Cesse de croire que l'obéissance ne compte que quand elle est remarquée. Cesse de comparer ton chemin aux reels de highlights qui cachent la lutte. Le ciel n'est pas impressionné par le bruit, le ciel chérit la profondeur. Et aujourd'hui, tu as prouvé que cette profondeur vit en toi. Peut-être te sens-tu invisible. Peut-être penses-tu ne faire que survivre. Mais survivre n'est pas petit. Survivre est un témoignage. Chaque souffle dit « Je suis toujours là ». Chaque pas murmure « Le plan contre moi a échoué ». Chaque choix de continuer fait pencher le ciel en avant, jubilant, déclarant « Il tient encore debout ». Élu, souviens-toi de cela. Ce qui a tenté de te détruire a échoué. Cela seul fait de ta vie une victoire vivante. Mais Dieu déclare plus. Cette saison n'est plus seulement celle de la survie, c'est celle de l'accélération. Quand le ciel rit, ce n'est pas seulement de la joie, c'est un signal. Cela signifie que le sol sous tes pieds se prépare à livrer la moisson pour laquelle tu as prié. Et tout a commencé avec ton « oui » d'aujourd'hui. Élu, penche-toi plus près de ce mystère. Le rire de Dieu n'est pas ordinaire. Ce n'est pas un amusement superficiel. C'est un triomphe saint, une stratégie et une déclaration. Quand Dieu rit, il ne réagit pas, il annonce. Ce son ébranle les royaumes invisibles. Il signale que l'atmosphère autour de ta vie a déjà changé. Les chaînes qui semblaient incassables craquent. Les portes qui te résistaient tremblent. Les délais se plient vers l'accomplissement. Son rire sur toi aujourd'hui prouve que ton histoire est entrée dans une nouvelle saison. Ouin, la survie elle-même est plus puissante que tu ne le crois. Tu minimises souvent ton endurance, la qualifiant de faiblesse, mais la survie est un témoignage. Chaque fois que tu respires, tu nargues les plans de l'enfer. Tu as survécu aux tempêtes conçues pour t'ensevelir. Tu as traversé des nuits orchestrées pour te briser. Pourtant te voilà debout, vivant et le cherchant. Ne qualifie pas cela de petit. Le ciel l'appelle victoire. Chaque lever de soleil est ton annonce à l'invisible. Le plan contre moi a échoué. Je connais cet endroit. J'ai vécu des jours où sortir du lit ressemblait à lutter contre une armée. J'ai murmuré des prières si faibles qu'elles formaient à peine des mots. J'ai choisi l'espérance en me noyant dans les questions. Plus tard, Dieu m'a montré que ces moments portaient un poids éternel. Le ciel a enregistré ce que la terre ignorait. Mes soupirs étaient des chants. Mes larmes étaient des graines. Ma faiblesse est devenue du courage. Et c'est ce que le ciel voit en toi maintenant. Élu, saisis cette vérité. Le ciel célèbre le premier pas, pas seulement la ligne d'arrivée. Le monde attend les trophées et les applaudissements, mais le ciel exulte quand tu avances simplement. Ce jouit tremblant que tu as donné aujourd'hui a suffi à faire vibrer l'éternité. Cet acte fragile d'obéissance portait de la force. Dieu a ri parce qu'il sait déjà jusqu'où ce seul pas te mènera. Le monde aime la visibilité. Les gens louent ce qu'ils peuvent mesurer, mais le ciel chérit le caché. Une prière murmurée dans l'obscurité peut briser des malédictions générationnelles. Un pardon libéré sans témoin peut ouvrir des portes pour les descendants. Un sacrifice sans applaudissement peut engendrer une augmentation surnaturelle. Ne méprise pas le caché, car le ciel magnifie ce que la terre néglige. Ouin, imagine des ondulations dans l'eau. Une pierre tombe et l'éclaboussure semble petite. Pourtant, les cercles s'étendent plus loin que tes yeux ne peuvent suivre. Ton obéissance d'aujourd'hui était cette pierre. L'éclaboussure paraissait ordinaire. Mais le ciel a vu des vagues se propager à travers l'éternité.
Des anges ont été dépêchés. Des graines dans le sol ont commencé à pousser vers le haut. Des portes fermées ont commencé à bouger. Ce qui semblait inaperçu a déjà remué l'invisible. Le rire de Dieu signifie que le jeu est fini. L'ennemi pensait avoir maîtrisé tes schémas. Il comptait sur ton épuisement, ton hésitation, ton silence. Il supposait que tu plierais comme avant. Mais aujourd'hui, tu ne l'as pas fait. Tu as brisé le cycle. Tu t'es levé quand tu étais censé couler. Tu as donné quand il ne restait rien. Tu as fait confiance quand la peur criait plus fort. Cet acte a renversé l'échiquier. L'ennemi ricanait, croyant tenir la victoire. Mais ton mouvement inattendu a renversé son plan. Dieu a ri parce qu'il a vu ce que l'ennemi n'avait jamais imaginé. Élu, cela change ta façon de marcher. Quand le ciel rit sur ta vie, tu cesses de ramper dans la honte. Tu cesses de mendier la permission d'exister. Tu cesses de comparer ton chemin à d'autres. Tu commences à te porter avec une audace tranquille. Le rire de Dieu est une assurance. C'est la façon du ciel de dire que tu n'es pas en retard. Tu n'es pas négligé. Tu avances dans un timing parfait. L'accélération suit le rire divin. Hier concernait la survie. Aujourd'hui concerne l'augmentation. Le sol sous tes pieds change. Ce que tu as semé dans les larmes reviendra avec joie. Ce qui semblait enseveli perce. Dieu ne rit pas sans raison. Son rire signifie que la percée n'est pas seulement en route. Elle a déjà commencé. Pense à tes longues nuits de silence, aux années de questions sans réponse, aux saisons où rien ne semblait bouger. Chaque moment était une graine. Ces graines n'ont pas péri. Elles étaient cachées, en attente. Et maintenant le rire du ciel est la pluie. Le rire est Dieu déclarant « Maintenant est le temps fixé. Élu, n'oublie jamais que ton obéissance porte un poids générationnel. Ce que tu as fait aujourd'hui ne concerne pas seulement toi. Cela résonnera à travers les lignées. Des enfants que tu ne rencontreras peut-être jamais hériteront de portes ouvertes par ta foi. Des familles marcheront dans la liberté parce que tu as murmuré « oui ». Des communautés connaîtront la bénédiction parce que tu as tenu bon. Le ciel rit parce que Dieu voit la lignée que ton obéissance a sécurisée. Point, garde cette révélation près de toi. Tu ne survis pas simplement pour toi. Tu portes une destinée en toi. Le rire du ciel est la garantie du ciel, que ta vie a un sens au-delà du présent. C'est pourquoi tu dois faire taire le doute. C'est pourquoi tu dois cesser de mépriser tes progrès. Le rire de Dieu prouve que ton voyage avance. Alors relève la tête, élu. Le rire du ciel t'entoure comme un bouclier. Porte-le dans ton cœur. Laisse-le noyer chaque murmure de peur. Laisse-le faire taire chaque mensonge d'insuffisance. Laisse-le te rappeler à chaque pas en avant. Le roi de gloire a déjà ri, et son rire est le sceau de ta victoire, élu. Le rire de Dieu n'est pas la fin de l'histoire, c'est le début de l'accélération. Ce son au ciel n'est pas seulement une célébration, c'est une activation. Il met en mouvement des choses qu'aucune puissance des ténèbres ne peut inverser. Quand Dieu rit, le climat spirituel change en ta faveur. Le sol même sous tes pieds se prépare à l'augmentation. Ce qui était retardé est libéré. Ce qui était verrouillé s'ouvre. Ce rire est déjà allé devant toi pour redresser les chemins tortueux. Ouin, c'est pourquoi tu ne dois jamais mépriser la saison d'attente. Tu pensais que le délai était un refus, mais c'était une préparation. Tu croyais que le silence signifiait le rejet, mais c'était un alignement caché. Dieu construisait en toi de la force, pendant que personne ne regardait. Il plantait des graines d'endurance qui ne pouvaient pousser que dans le sol de la lutte. Et maintenant le rire du ciel et de la pluie qui réveille ces graines. Ce que tu pensais être du temps perdu est devenu le fondement de la percée. Je connais la douleur du délai. Je sais ce que cela fait de prier pendant des années sans réponse visible. Je connais la piqûre de voir les autres célébrer pendant que tu restes dans le silence. Pourtant, chaque fois que j'atteignais le bord du désespoir, Dieu murmurait « Attends, fais confiance à mon timing ». En regardant en arrière, je vois clairement qu'il me protégeait de bénédictions que je n'étais pas prêt à porter. Il me préparait pour une moisson qui exigeait des racines plus profondes. Élu, c'est la même vérité sur ta vie. Ce qui ressemblait à des années perdues était une construction sacrée. Le rire du ciel signifie que la phase de construction se termine. Cela signifie que la manifestation est proche. Les murs qui te confinaient tremblent. Les plafonds qui te limitaient se brisent. Les portes qui te refusaient se déverrouillent. Le rire de Dieu est le tampon du ciel qui dit « Maintenant ». Élu, ne rate pas cela. Ton obéissance dans le lieu caché a créé un élan dans le lieu visible. Les prières que tu as priées à travers les larmes montent comme un parfum devant le trône. Les sacrifices que tu as faits en silence parlent plus fort que les mots. Le pardon que tu as donné sans applaudissement résonne dans l'éternité. Le ciel rit
parce que Dieu voit comment ces moments se sont tissés en destinée. Ouin, pense à Joseph en prison, oublié des hommes. Négligé par ceux qui l'avaient aidé, mais jamais ignoré par Dieu. Chaque jour caché était une préparation pour le palais. Et quand le moment fut venu, Dieu l'éleva en un seul instant. C'est ce que signifie le rire du ciel pour toi. C'est le signe que ta fidélité cachée va rencontrer la faveur publique. Élu, tu peux encore te sentir invisible. Tu peux encore te demander si quelqu'un remarque le poids que tu portes. Mais le ciel a enregistré chaque détail. Pas une larme n'a été gaspillée. Pas un acte de foi n'a été négligé. Et maintenant, le rire de Dieu déclare que c'est le temps de la moisson. Tu dois te porter avec confiance. Ce n'est pas de l'arrogance. C'est une assurance sainte. Quand tu sais que Dieu a ri sur ta vie, tu marches différemment. Tu ne rapetisses plus pour entrer dans des endroits que tu as dépassés. Tu ne t'excuses plus pour l'huile sur ta vie. Tu cesses de vivre pour l'approbation instable des gens et commences à bouger dans l'approbation inébranlable de Dieu. Son rire a déjà scellé ta victoire. Ouint, écoute cela clairement. Le rire de Dieu est l'arme du ciel. Ce n'est pas une joie passive. C'est un son qui démantèle les stratégies des ténèbres. Il confond l'ennemi. Il perturbe ses prédictions. Il pensait avoir étudié, mémorisé tes faiblesses, contrôlé tes réponses. Mais le ciel a ri parce que tu as brisé le scénario. Tu as choisi la foi là où la peur s'attendait à régner. Cet acte a réécrit la fin. J'ai vu cela dans mon cheminement. Des moments où je pensais perdre, le ciel célébrait en réalité. Des moments où je pensais être coincé, Dieu riait déjà parce qu'il savait que le retournement avait commencé. Et je crois que c'est ce qu'il déclare sur toi maintenant. Ce qui te semble inachevé est déjà complet à ses yeux. Élu. Le rire de Dieu devrait remuer ton esprit pour rêver à nouveau, croire à nouveau, attendre à nouveau. Ne laisse pas la déception enchaîner ta vision. Ne laisse pas la fatigue voler ton attente. Si Dieu a ri, alors la bataille est déjà décidée. La seule question restante est quand la victoire se manifestera. Et le rire du ciel signifie bientôt. Quand avance hardiment, le ciel n'attend pas que tu sois parfait. Le ciel répond à ta foi. Ne méprise pas les petits commencements. Ne minimise pas l'obéissance tremblante. Chaque acte a du pouvoir. Chaque murmure a du poids. Chaque graine a une moisson future. Élu, lève les yeux. La saison a changé. Le ciel célèbre sur toi. Le rire de Dieu résonne à travers l'éternité, annonçant que ce qui a tenté de t'ensevelir deviendra maintenant le sol de la bénédiction. Porte cette assurance. Laisse-la t'ancrer. Laisse-la faire taire chaque doute. Parce que si le ciel a déjà ri, alors ta victoire est imparable. Élu, le rire du ciel n'est pas un son ordinaire. Il n'est pas superficiel, vide ou faible. C'est le son du triomphe, qui ébranle à la fois le visible et l'invisible. Quand Dieu rit, les tempêtes perdent de l'élan. Quand Dieu rit, les murs commencent à s'effondrer. Quand Dieu rit, les montagnes impossibles s'inclinent devant sa parole. Son rire n'est pas aléatoire. C'est une proclamation divine. C'est le décret du ciel que la marée a tourné et que l'histoire a été réécrite en ta faveur. Pointe, c'est pourquoi tu ne peux mesurer ta destinée par les calendriers terrestres. Les agendas des hommes sont instables, fragiles et éphémères. Le calendrier du ciel est éternel, impeccable et inébranlable. Tu n'es pas en retard. Tu n'es pas oublié. Tu n'es pas à la traîne. Le rire de Dieu est la preuve que ton heure fixée est arrivée. Rien ne peut la bloquer. Rien ne peut l'annuler. Rien ne peut la défaire. Son rire est le tampon divin confirmant que la saison a changé et que l'alignement a eu lieu. Je connais la douleur de l'attente. Je connais la piqûre du délai. Le silence des prières qui semblent sans réponse. La souffrance de voir les autres se réjouir pendant que tu restes caché. Pourtant, je connais aussi la joie qui vient quand Dieu bouge enfin. En regardant en arrière, je vois clairement que le délai n'était pas un refus. Le silence n'était pas un abandon. Le cachet n'était pas une punition. C'était une protection. C'était un entraînement. C'était Dieu agrandissant ma capacité à porter des bénédictions bien plus grandes que je ne l'imaginais. Quand son timing est arrivé, son rire a pris tout son sens. Il a prouvé que chaque moment d'attente avait un but. Élu, tes années cachées ont été des salles de classe saintes de la destinée. Chaque prière murmurée était une graine. Chaque larme arrosait le sol. Chaque acte d'obéissance invisible fertilisait la terre. Le rire du ciel est à la preuve que le sol s'est ouvert. La moisson monte. Ce que tu pensais enseveli pour toujours est vivant. Ce que tu pensais invisible se manifeste. Le ciel se réjouit parce que la libération est venue et que la promesse se déploie. Soins, pense à Sarah. Elle a ri en entendant la promesse de Dieu parce que cela semblait impossible. Pourtant, le rire de Dieu était plus grand.
Il n'était pas ébranlé par son doute. Il était ancré dans sa parole. Et tout comme Sarah a tenu Isaac, la preuve de la promesse de Dieu, tu tiendras ce qu'il a prononcé. Le ciel rit parce que l'impossible a déjà capitulé devant la certitude divine. Élu commence à vivre comme si la promesse était déjà là. Prie comme si la réponse était déjà arrivée. Parle comme si la bénédiction était dans tes mains. Marche comme si les portes étaient ouvertes devant toi. Le rire de Dieu n'est pas une suggestion, c'est une confirmation. Il dit à la création que l'affaire est réglée, que ton avenir est sécurisé, que ta destinée est imparable. J'ai traversé des saisons qui ressemblaient à la fin. J'ai pleuré des rêves que je pensais morts. J'ai enterré des opportunités que je croyais perdues. J'ai vu des portes se fermer et supposé qu'elles ne s'ouvriraient plus jamais. Mais alors Dieu a bougé soudainement. La provision est apparue de nulle part. Des connexions se sont faites que je n'aurais jamais pu planifier. De nouveaux chemins se sont ouverts dans des endroits impossibles. Dans ces moments, j'ai réalisé que le ciel riait depuis le début. Son rire avait déclaré la victoire même, quand mes yeux ne pouvaient pas la voir. Oint, laisse le rire du ciel fortifier ton âme. Tu peux te sentir non qualifié, mais le ciel t'a déjà équipé. Tu peux te sentir invisible, mais le ciel t'a déjà applaudi. Tu peux te sentir faible, mais Dieu t'a revêtu de sa force. Cesse de diminuer tes progrès. Cesse de rabaisser ton obéissance. Le rire du ciel est ton rappel que tu es choisi, tu es approuvé, tu es oint. Élu, n'oublie jamais. Le ciel ne rit pas sur des histoires gaspillées. Si Dieu rit, cela signifie que tes cicatrices témoigneront de la guérison. Tes larmes deviendront des rivières de rafraîchissement. Ta douleur sera remodelée en puissance. Son rire, c'est le décret du ciel que ton but ne peut être effacé. Ce que l'ennemi a conçu pour t'ensevelir est devenu le sol de la bénédiction. Oint, ta percée n'est pas seulement pour toi. Elle est pour ceux connectés à ta destinée. Ton obéissance ouvrira des portes pour d'autres. Ta résilience donnera de l'espérance au cœur las. Ta foi allumera du courage chez ceux prêts à abandonner. Le ciel rit parce que Dieu voit l'ondulation de ton oui. Il voit des générations transformées parce que tu as choisi de continuer à te tenir debout. Alors lève-toi dans une confiance sainte. Élu. Ce n'est pas de l'arrogance. C'est un accord avec le ciel. Tu ne rampes pas vers la victoire. Tu avances à partir d'une victoire déjà sécurisée. Le rire du ciel fait taire les mensonges, démantèle les malédictions et détruit les schémas. Sa joie est plus forte que la peur. Son décret est plus fort que le doute. Son rire est le dernier mot. Relève la tête haut, oint. Le roi a ri sur ta vie. Porte ce son dans ton esprit. Laisse-le faire taire chaque peur. Laisse-le noyer chaque murmure d'insécurité. Laisse-le te rappeler quotidiennement que quand le ciel rit, le résultat est déjà écrit. L'histoire est scellée, la fin sécurisée, la victoire indéniable. Le rire du ciel est ta couverture, ta confiance est ta couronne. Élu, le rire du ciel ne s'estompe pas. Il résonne, il porte, il vibre à travers l'éternité. Ce son n'est pas une célébration éphémère, c'est une proclamation vivante. Il continue d'onduler bien après l'instant d'obéissance qu'il a provoqué. Quand Dieu rit, sa joie devient un élan. Son ravissement devient le vent qui porte tes pas. Son son n'est pas enfermé au ciel. Il traverse la création, ébranle les structures, brise les schémas et pose de nouvelles fondations dans ta vie. Oint, ne sous-estime pas ce qu'un seul acte de foi peut libérer. Tu peux le croire minuscule, tu peux le juger insignifiant. Pourtant, le ciel mesure autrement. Ton « oui » a du poids. Ta prière a de la puissance. Ton obéissance porte une autorité éternelle. Dieu rit parce qu'il sait ce que l'ennemi ne voit pas, que ton pas a déclenché une réaction en chaîne et que les plans de l'enfer se défont fil par fil. Je le sais par expérience. Il y eut des moments où je pensais que mes mots et mes prières n'étaient que des murmures perdus dans l'air. Je me demandais si le ciel les remarquait seulement. Mais plus tard, j'ai compris que ces murmures portèrent le tonnerre dans l'esprit. Ma plus petite obéissance produisait des ondes bien au-delà de mon regard. Des vies étaient touchées, des chaînes brisées. La provision arrivait et dans ces instants, je sentais le rire du ciel, ravi de la puissance invisible libérée par une foi fragile. Élu, tu ne te sens pas toujours puissant. Tu ne vois pas toujours la preuve, mais le ciel ne mesure ni par les sentiments ni par les apparences. Le ciel mesure par la foi. Une graine de foi plantée dans la faiblesse peut devenir une forêt de transformation. Un « oui » murmuré, prononcé par des lèvres tremblantes, peut renverser des décennies d'esclavage générationnel. C'est pourquoi Dieu rit non parce que ton pas était parfait, mais parce qu'il était fidèle, oint. Souviens-toi de cela. L'ennemi étudie les schémas. Il prédit tes réactions d'après tes comportements passés.
Il construit des pièges en s'attendant à ce que tu abandonnes, recules, te taises. Mais aujourd'hui, tu as brisé le schéma. Tu as fait ce qui n'était pas attendu. Tu as pardonné quand l'amertume semblait plus facile. Tu as prié quand le silence paraissait plus sûr. Tu t'es tenu debout quand l'effondrement semblait inévitable. Cet acte fut le mouvement imprévu qui renversa l'échiquier. Le ciel rit parce que le piège a échoué et que les calculs de l'ennemi se sont effondrés. Élu, saisis le poids prophétique de briser les schémas. Le ciel célèbre non seulement le résultat, mais aussi l'instant où tu refuses de répéter les cycles. Chaque fois que tu résistes à de vieilles tentations, le ciel rit. Chaque fois que tu choisis la confiance plutôt que la peur, le ciel rit. Chaque fois que tu avances, même tremblant, le ciel rit. Sa joie est la bande-son de ta résilience. Je peux en témoigner. J'ai affronté des batailles répétées, des cycles qui semblaient sans fin. Mais le jour où j'ai enfin choisi différemment, l'atmosphère a changé. Ce n'était pas spectaculaire à l'extérieur, mais dans l'esprit, les chaînes ont volé en éclats. Le ciel a répondu. Le rire de Dieu m'a porté en avant. J'ai compris alors qu'une seule décision de rompre un vieux cycle suffit à libérer de nouvelles saisons. Pointe, c'est ton moment. Le rire de Dieu n'est pas seulement joie pour aujourd'hui, c'est aussi prophétie pour demain. Il déclare que l'accélération a commencé. Il déclare que des portes s'ouvrent. Il déclare que l'élan a changé de camp. Tu ne vas pas seulement survivre, tu vas avancer. Tu ne vas pas seulement endurer, tu vas déborder. Le même ciel qui riait hier rit encore aujourd'hui. Parce que ton avenir se déploie en victoire. Élu, ne méprise pas les petits commencements. Ne rabaisse pas le « oui » tremblant. Ne compare pas ton chemin à des voix plus fortes ou à des lumières plus vives. Le ciel n'est pas impressionné par le bruit. Le ciel répond à la profondeur. Un acte d'intégrité porte plus de poids que 100 performances vides. Une prière en secret ébranle plus que 1000 discours pour les applaudissements. C'est pourquoi le rire de Dieu compte. Il révèle ce qui compte vraiment. Hwang pense à la façon dont des parents réagissent au premier pas d'un enfant. Ils n'exigent pas la perfection, ils ne critiquent pas le vacillement. Et ils exultent, ils célèbrent. Leur ravissement n'est pas dans le mouvement impeccable, mais dans le courage de bouger tout court. C'est ainsi que le ciel te regarde, non avec frustration face à l'imperfection, mais avec ravissement face à l'obéissance. Le rire de Dieu est sa célébration de ton courage à continuer d'avancer. Élu, le son du ciel est plus fort que les mensonges de l'enfer. Laisse son rire noyer les murmures du doute. Laisse sa joie faire taire les accusations d'échec. Laisse son décret annuler les prédictions de défaite. Si le ciel a déjà célébré, alors le résultat n'est pas incertain. La victoire n'est pas théorie, c'est ta destinée. Want porte cette vérité dans chaque jour. Le ciel n'attend pas de célébrer quand tu atteindras la ligne d'arrivée. Le ciel célèbre maintenant. Le ciel se ravit maintenant. Le ciel rit maintenant. L'instant où tu choisis la foi, tu libères le son du ciel dans ton atmosphère. Et ce son te portera, te couvrira, te confirmera jusqu'à ce que la promesse soit visible devant tes yeux. Alors avance avec une audace sainte, Élu. Tu ne marches pas seul, tu marches au rythme du rire du ciel. Tu ne luttes pas pour l'approbation. Tu avances à partir d'une approbation déjà donnée. Tu n'espères pas la victoire. Tu marches dans une victoire déjà scellée. Le roi a ri et son rire est ta force, ta confiance, ta couverture et ta couronne. Élu, je veux que tu entendes cela avec toute la plénitude de ton cœur. Le ciel ne répond pas seulement à tes moments bruyants. Le ciel répond à la pureté de ton « oui ». Le monde peut chercher le bruit, la reconnaissance, le spectacle, mais le ciel cherche la sincérité, la vérité, la profondeur. Ce que tu crois silencieux, ce que tu penses négligé, Dieu l'appelle saint. Oaingtin, oui. Murmurer. Offert d'un cœur tremblant, porte plus d'autorité que 1000 déclarations vides. Un acte d'intégrité en secret pèse plus lourd dans les balances du ciel que 100 performances publiques faites pour les applaudissements. Tu peux te sentir invisible, mais le ciel se penche tout près. Tu peux te sentir ordinaire, mais Dieu t'a déjà marqué extraordinaire. Cesse de te minimiser, cesse de croire le mensonge, que ton obéissance ne compte que quand les gens la remarquent. Cesse de comparer tes pas au reel de highlights des autres. Le ciel ne mesure pas le bruit. Le ciel mesure la profondeur. Et aujourd'hui, tu as révélé qu'il y a de la profondeur en toi. Peut-être as-tu été négligé. Peut-être t'es-tu senti invisible, comme si rien de ce que tu fais ne changeait quoi que ce soit. Mais survivre en soi est un témoignage. Chaque souffle que tu prends déclare « Je suis toujours là ». Chaque pas que tu fais murmure « Le plan contre moi a échoué ». Et chaque fois que tu te réveilles et choisis de continuer, le ciel exulte, il tient encore debout.
Élu, ta résilience a été sous-estimée. Tu as vécu si longtemps dans tes batailles que tu ne reconnais plus ta propre force. Mais laisse-moi te rappeler la vérité. Ce qui a tenté de te détruire n'a pas réussi. Cela seul fait de ta vie une victoire vivante. Tu ne le vois peut-être pas encore pleinement, mais chaque cicatrice est preuve de survie. Et chaque survie est prophétie d'une accélération future. Et maintenant le ciel déclare que ta saison change. Ce n'est plus seulement question de survivre. C'est question d'élan. C'est question d'accélération. Quand Dieu rit, ce n'est jamais passif. Son rire est un signal. Il signifie que la marée a tourné. Il signifie que la saison fixée est arrivée. Il signifie que le sol même sous tes pieds se prépare à livrer du fruit de chaque graine que tu as plantée dans les larmes. Ouin, c'est pourquoi la tension monte dans ton esprit. C'est pourquoi tu ressens une agitation, une urgence, le sentiment que quelque chose de plus grand tourne autour de ta vie. Le rire du ciel n'est jamais discret. Il remue l'air. Il ébranle les délais. Il tire les percées de l'invisible dans le présent. Et tout a commencé parce que tu as dit « oui » quand « non » aurait été plus facile. Pense-y comme à une ondulation sur l'eau. Tu lâches une petite pierre, et d'abord il semble n'y avoir qu'une petite éclaboussure. Mais ensuite les cercles commencent à s'étendre, plus loin et plus large que tu ne pouvais l'imaginer. Chaque petit pas d'obéissance a été comme une pierre jetée dans l'éternité. Le pas d'aujourd'hui, celui que tu pensais personne ne remarquer, a envoyé des ondes qui ont atteint les cours du ciel. Des anges ont bougé, des chaînes se sont desserrées. Des portes ont commencé à répondre, des graines enterrées il y a longtemps ont commencé à s'agiter de vie. Élu, tu ne vois peut-être pas encore tout, mais tu verras. Le ciel ne rit jamais sans raison. Dieu ne célèbre jamais sans cause. Ce rire portait du poids. Ce rire portait une promesse. Ce rire annonçait « La bataille change déjà en ta faveur. C'est la partie que tu dois garder près de toi. » Si Dieu rit, tu peux cesser de douter. Cesser de douter du timing. Cesser de douter de ta force. Cesser de douter si tu es assez. Si le ciel a déjà célébré ton pas, alors la victoire n'est plus une question de si. C'est seulement une question de quand. Ouais, on t'a peut-être appris à célébrer seulement à la ligne d'arrivée, mais le ciel célèbre au premier pas. Le ciel honore le processus, pas seulement le résultat. Le voyage lui-même est sacré. Le progrès lui-même est saint. Quand tu comprends cela, tu cesses de vivre avec le fardeau du « pas encore là » et commences à marcher avec la confiance du « déjà choisi ». Ce changement transforme tout. Tu cesses de courir après l'approbation instable des gens et commences à marcher dans l'approbation inébranlable de Dieu. Et quand tu portes ce genre de confiance, plus rien ne peut t'intimider. Aucun mensonge de l'ennemi ne peut te faire taire. Aucun délai ne peut t'ébranler. Aucun rejet ne peut te définir, parce que le roi a ri et son rire a scellé le résultat. Élu, laisse-moi te le rappeler. Dieu t'a vu aujourd'hui. Il a vu l'effort caché, l'obéissance tremblante, le « oui » fragile. Il l'a vu et il a ri de joie. Ce rire signifie que ton histoire n'est pas bloquée. Ce rire signifie que ton obéissance détient plus de puissance que tu ne le réalises. Ce rire signifie que le résultat a déjà été réécrit en ta faveur. Alors porte ce son dans ton esprit. Le Créateur de toutes choses s'est penché en arrière sur son trône, souriant, riant sur ta vie. Laisse ce son noyer les doutes. Laisse ce son faire taire chaque murmure qui te dit que tu es en retard. Parce que si le roi rit, la fin est déjà sécurisée. Et élu, cette fin est la victoire. Élu quand le ciel rit, ce n'est jamais superficiel ou vide de sens. Ce n'est pas simplement un moment de joie. C'est un son rempli d'autorité et de prophétie. Dieu ne rit pas au hasard. Son rire est un décret. Son rire est un sceau. Son rire est un rappel que ton obéissance a déjà changé des choses que tu ne peux pas encore voir. Ce qui te semblait ordinaire portait un poids éternel dans l'esprit. Ce que tu pensais être survie est devenu la preuve même que tu es inarrêtable en lui. Oint, tu dois comprendre que ce rire ne concerne pas seulement toi. Il concerne aussi ce que Dieu libérera à travers toi. Le ciel rit parce que ton témoignage deviendra un modèle pour d'autres. Le ciel rit parce que tes cicatrices guériront ceux qui saignent encore. Le ciel rit parce que ton « oui » est plus grand que ton imagination, touchant des vies et des générations que tu ne rencontreras peut-être jamais. Le rire de Dieu est la preuve que ta destinée est plus vaste que ton histoire personnelle. L'ennemi craignait cette vérité. C'est pourquoi il a essayé de te faire taire. Il savait qu'une fois que tu aurais surmonté, ton histoire libérerait d'autres. Il a travaillé dur pour t'enterrer sous la honte et te convaincre que ta voix n'avait aucune valeur. Il a essayé de te faire croire que tes prières étaient trop faibles pour compter.
Pourtant le ciel a ri, parce que Dieu voyait déjà l'onde d'influence qui viendrait de ta persistance. Chaque prière portait le tonnerre dans l'éternité. Chaque acte d'endurance ébranlait les fondations des ténèbres. Je le sais profondément. Il y eut une saison où je pensais que l'endurance était tout ce qui me restait. Je me disais, si je peux juste survivre, peut-être que cela suffira. Mais plus tard, j'ai découvert que des gens regardaient en silence. Ils m'ont vu continuer quand abandonner aurait été plus facile. Ils ont puisé de la force dans mon oui. Ils ont trouvé du courage dans mes cicatrices. Et dans cet instant, j'ai réalisé que ma survie n'était pas seulement mienne. C'était aussi leur percée. Le ciel riait parce que l'obéissance d'une personne devenait une rivière coulant dans de nombreuses vies. Élu, ta vie est un sermon vivant. Tes cicatrices prêchent plus fort que des discours polis. Ton endurance est un témoignage inscrit dans l'éternité. Ta percée est un manuel pour d'autres. C'est pourquoi le ciel rit. Ce qui ressemblait autrefois à une défaite a été réécrit en sagesse. Ce qui ressemblait à un échec est devenu une arme. La vallée que tu as traversée est maintenant une carte qui guide d'autres vers la liberté. Chaque pas que tu as fait est preuve que Dieu est fidèle et le ciel se ravit de cette vérité. Joyeux, le rire du ciel annonce aussi un transfert divin. Ce qui a été volé te sera rendu avec abondance. Ce qui a été retenu sera libéré en plénitude. Le ciel rit parce que la provision change de direction. Les opportunités s'alignent. L'influence est redirigée vers les mains de ceux qui sont restés fidèles quand personne n'applaudissait. Ce n'est pas une coïncidence, c'est une alliance. Le rire du ciel est le son d'une redistribution surnaturelle. Élu quand des portes s'ouvrent grand, traverse-les avec audace. Ce ne sont pas des accidents, ce sont des missions. Le ciel rit parce que le chemin a été préparé avant même que tu saches qu'il existait. Aucune barrière ne peut te retenir, aucun mur ne peut rester debout. Son rire signifie que le chemin est déjà dégagé. Son rire signifie que les clés sont déjà dans tes mains. Je connais les doutes qui montent dans de telles saisons. Je me les suis posés moi-même. Pourquoi moi? Suis-je vraiment choisi? Le méritais-je? Mais Dieu m'a rappelé que ce n'était jamais une question de mérite. Cela a toujours été une question de reddition. Le ciel ne rit pas parce que tu l'as gagné. Le ciel rit parce que tu as accepté de le porter. Ton obéissance porte un poids éternel. Ton oui a déjà brisé des chaînes générationnelles et libéré une liberté qui résonnera bien après toi. Quint, souviens-toi aussi de cela. Le rire de Dieu est une guerre. Il déstabilise les stratégies des ténèbres. Il ridiculise la futilité des tentatives de l'enfer. C'est le son qui proclame « Cette bataille est déjà gagnée ». Le ciel rit parce que l'ennemi a surjoué sa main. Ce qui était destiné à t'ensevelir est devenu le sol de ta bénédiction. Ce qui était conçu pour te faire taire a amplifié ta voix. Ce qui était fabriqué pour te briser t'a rendu inébranlable. Chélu, laisse cette vérité t'ancrer. Si Dieu rit, tu peux reposer. Si Dieu rit, tu peux faire confiance. Son rire n'est pas insouciant. Son rire est alliance. C'est le décret éternel qu'il a déjà vu la fin, et que cette fin est la victoire. Son rire est plus fort que la peur, plus grand que le doute, plus puissant que chaque murmure d'insécurité. Alors lève-toi, Went. Cette saison n'est pas de survivre, c'est de déborder. Ce n'est pas de se cacher, c'est de se dévoiler. Ce n'est pas de retard, c'est de manifestation. Le ciel rit parce que ton manteau est trop lourd pour rester invisible. Ton autorité est trop affûtée pour rester inaudible. Ton influence est trop vaste pour rester confinée. Élu porte le rire du ciel comme ton hymne. Laisse-le faire taire la peur. Laisse-le écraser la comparaison. Laisse-le stabiliser ton âme, quand le doute essaie de murmurer encore. Avance avec confiance en sachant que le ciel t'a déjà célébré. Le décret est prononcé. Le résultat est réglé. Le rire du roi est ta couverture, ta confiance est ta couronne éternelle. C'est élu, écoute-moi clairement. Le rire du ciel n'est pas un écho faible qui s'éteint dans le silence. C'est le rugissement vivant de l'éternité, le son du triomphe de Dieu résonnant à travers la création. Quand le Père rit, ce n'est pas de l'amusement, ce n'est pas du divertissement, c'est un décret, c'est de la puissance. Son rire annonce la certitude de la victoire avant que tes yeux naturels ne puissent la voir. Son rire ébranle les royaumes invisibles et proclame que chaque schéma des ténèbres s'est déjà effondré. Sa joie est l'assurance que ta destinée est scellée dans le triomphe. Pointe, son rire est vivant en cet instant même. Il n'est pas confiné aux victoires d'hier ou aux promesses de demain. Il te couvre en ce moment, t'entoure comme un bouclier. Quand Dieu rit, les anges entrent en mouvement. Quand il rit, les portes verrouillées s'ouvrent grand. Quand il rit, les chaînes que tu pensais permanentes volent en morceaux.
Son rire change les atmosphères et commande l'alignement. C'est le son de l'accélération. C'est l'annonce du ciel que la bénédiction a déjà quitté son trône et se précipite dans ta vie. Je connais la douleur du silence. Je connais le poids de l'attente. J'ai passé de longues nuits où la prière semblait sans réponse et l'espérance fragile. J'ai questionné si le ciel s'était détourné. Pourtant, quand la percée est arrivée soudainement, j'ai compris. Le ciel n'avait jamais été silencieux. Dieu riait depuis le début. Son rire ne se moquait pas de moi. Il me protégeait. Sa joie était la preuve que le délai était un dessein, que l'attente était une préparation, que ce qui semblait gaspillé travaillait en réalité pour mon bien. Son rire signifiait que je n'avais jamais été abandonné, seulement caché jusqu'au moment fixé. Élu, ta survie même n'est pas petite. C'est une prophétie en mouvement. Chaque souffle est un témoignage. Chaque pas que tu fais déclare à l'enfer lui-même « Le plan a échoué. L'ennemi a conçu ton effondrement avec précision. Mais te voilà. Tu as prié quand tu te sentais vide. Tu as pardonné quand l'amertume semblait plus sûre. Tu as espéré quand le désespoir pesait fort. Chaque acte a ébranlé l'invisible. Chaque choix a provoqué la joie du ciel. Le ciel rit parce que celui qu'il pensait voir tomber se tient encore debout en victoire. Ouint, son rire ne célèbre pas seulement la survie. Il pointe vers la multiplication. Tu ne récupères pas seulement des fragments. Tu entres dans le débordement. Ce qui était stérile refleurira. Ce qui était brisé sera reconstruit plus fort. Ce qui était retardé viendra soudainement. Le ciel rit parce que ta part n'est pas le vide, mais l'abondance. Ton héritage n'est pas la rareté, mais le débordement. Pressé, secoué et débordant. Son rire est la preuve que tu ne finiras pas dans le manque, mais dans la plénitude. Élu, relâche la honte d'hier. Cesse de repasser les échecs. Cesse de rejouer les erreurs. Le rire du ciel est plus fort que le regret. Il fait taire la culpabilité. Il efface la condamnation. Tu n'es pas enchaîné au passé. Tu n'es pas défini par les blessures. Tu n'es pas limité par la faiblesse. Tu es choisi, oint, racheté et nommé. Le ciel rit parce que ton nom est écrit dans le livre éternel de la destinée, et aucune main ne peut l'effacer. Moi aussi j'ai lutté contre l'indignité. J'ai murmuré en secret, « Pourquoi moi? Suis-je assez ?» Mais le Seigneur a répondu, « Ce n'est pas une question de perfection. C'est une question de reddition. Le ciel ne rit pas parce que tu as accompli sans faille. Le ciel rit parce que tu as cédé. Ce « oui » portait un poids éternel. Cette obéissance a changé des délais. Cette foi a planté des graines qui pousseront bien après ton départ. Ta reddition a modifié des histoires que tu ne peux pas encore voir. C'est pourquoi son rire est incessant, parce qu'il est ancré dans l'alliance, non dans la performance. Ouint, n'oublie jamais que son rire est aussi une guerre. Il démantèle les forteresses. Il ridiculise la futilité des stratégies de l'ennemi. Il déclare à chaque puissance démoniaque « Cette bataille est déjà finie. Le ciel rit parce que les armes pointées sur toi ont échoué. Le ciel rit parce que les malédictions se sont transformées en bénédictions. Le ciel rit parce que les fosses creusées pour toi sont devenues des puits de provision. Le ciel rit parce que ce qui était destiné à te détruire n'a fait que révéler ta résilience. Élu, laisse ce son saturer ton esprit. Laisse-le devenir ton hymne. Porte-le dans la nuit quand la peur monte. Porte-le dans le matin quand le doute murmure. Si Dieu rit, tu peux faire confiance. Si Dieu rit, tu peux reposer. Si Dieu rit, tu peux marcher avec audace en sachant que la fin est déjà sécurisée. Sa joie est ton bouclier. Son rire est ta confiance. Son ravissement est ta couronne. Alors lève-toi maintenant, oint. Prie comme si la réponse était déjà dans tes mains. Parle comme si la porte était déjà ouverte. Avance comme si la couronne reposait déjà sur ta tête. Tu ne cours pas après la victoire. Tu avances à partir d'elle. Tu ne supplies pas pour l'approbation. Tu vis à partir d'une approbation déjà donnée. Le rire du roi t'entoure. Il te porte. Il te couvre. Il te confirme. Élu, relève la tête haut. Les retards sont brisés. Le témoignage est vivant. L'histoire se déploie. Le ciel rit parce que ta fin est déjà triomphe. Tu es choisi. Tu es oint. Tu es destiné à gagner. Élu, alors que cette parole touche à sa fin, je veux que tu sentes le poids du rire du ciel encore posé sur toi. Le roi a souri. Le trône a tremblé. Et ton nom a été prononcé dans la joie. Ce rire n'était pas vide. C'était le signal que ton moment Kairos a commencé. Ce que tu as prié en silence a déjà remué les cieux. Ce que tu as murmuré dans la faiblesse a déjà été écrit comme victoire. Ouin, ce n'est pas la fin de ton histoire. C'est le tournant de la page. Le transfert surnaturel est déjà en mouvement. Les portes s'alignent. Les bénédictions convergent. Et les percées s'accélèrent vers toi. Le sol qui ressemblait autrefois à un lieu d'ensevelissement
est maintenant l'endroit de ton épanouissement. Les larmes que tu as semées en secret montent comme une moisson abondante. Alors avance avec une confiance sainte. Tiens-toi droit dans la gratitude, sachant que l'auteur de ta destinée rit sur toi avec joie. Son ravissement est ta force, son rire ton bouclier, sa promesse ton héritage. Reste fidèle, reste aligné. Continue de dire oui, même quand le pas semble petit. Chaque acte d'obéissance résonne dans l'éternité. Élu, je te bénis de courage pour la route devant toi, de paix pour chaque bataille et de vision pour voir au-delà de ce que tes yeux peuvent contenir. Partage cette parole avec ceux qui en ont besoin et garde ton cœur ouvert pour plus. Abonne-toi si ton esprit te guide et déclare dans les commentaires « Je reçois cette victoire ». Va maintenant en confiance. Le roi Harry et ta victoire est déjà sécurisée.